chuan hay kan muang hian YMA le YLA VC le tlom ngai pol ten thanem ngai takin theitop chuai nan thel meka tuna kan mu hi HN Vety department office ani a chuan so thanglama kan muang son thanglama sona kang ral diam to gas te po enga mozat apuak ni in kan hria asakop mai library te po akanga HN Vety department office te po akang bok ani tikan muang hian in akang deuh vek so lam te po so ni vek ani chuan a pi alam te po so ram na sa takin akang mek bok ani member te le khotlang hroi tu te po an boi khop mai so lama son mi pui te po an chi ai na sa kang na sakop mai in tam tak akang ral to ni akan za chia che hi report kim changin ala phiat thei lo ani mi tam tak anin thiar chuak na saman hle hei helama te po hi an ni huai tu te po an buai mop mop le ni veng le lama kang mai chuak le ni in kan se boka helama dor bung ro te po enge monsa ta kang sia ani mi pui an chi aya hei bungrua te po kan muang hian na satakin an ther chuaka mun him lampanin an tivel me kani hriat thei china in hi paruk ai tlem lo akang ton di in kan hria gas bur po pok deu nol to ni bungrua hi ti hian an thiar chuak deu nola mun him lama mi pui le khotang hroi tu te an buai khop mai hi kan muang hianin chu kan Bungtlang South PHC kan medical quarter lam tuna hian akang le mek nin report kan donga chulam chu kan pan le don mek ani hei member te po helama han mo takin an local le meka tuna hian uben khoilam mo akang len ti chu kan medical quarter lama kang le mek ani kan pan le don mek ani eka mi pui kan chi aina sa hetiang Bungtlang South khua alo din china hianin hetianga in kang na sa hi kan la tuar lo ni in alanga kan avoi khat thlenna ani hial ome hei gas bur te po mun him lama tu ta bernge a hriat lawa side drain a te rei kong sir kong kam vela te anda ri top mai ani hei mi pui khoi huna po hian kan chi aya hei bungrua ani thiar chuaka helama em tu te bungrua bernge po a hriat lo ani an ti polvel ani I guess bur te po side drain na an let deuh pheng phung ani hetianga chiat na hi kan la tok zen zen ngai lawa avoi khat na ni he lam him china te hian side drain le mun sang sang hian in bungrua anin thiar chuak deuh veka hian tu ta bernge po a hriat lo ani him china kan hriata kan thiar chuak muk mai ani